Salam salam wudd betesaboche ay mala deeti nu soo naati ubbaykka diyoosan inttiyo saro gido gaydda hachchi yaasi giyoogaa ay mala peedeti salam peedeti peeshshay lo''o xeennetee lo''o takkettay ubbay lo''o ta matan ubbi lo''o ha sunttay merinawu anjjetto gaydda hachchi yaasi giyoogaa inne Barchchinne Yeshanne Mesinne Mesanne issippe yiidoogan ha'i hanettidabaa ha'i biiduwaa be'aas giyoogaa. Inna ubbabay dirbbin hanenna. Ubbabay bacibacin hanenna. Baarichissi ta kasekka odays. Anddenya xifaatenya Baaricha ha'ikka mooriiddi de'eera. Sijjemmer giyoogaa. Sijjemmer giyoogaa. Ha'i kasekka mooriday a, ha'ikka mooriiddi de'iyagee a. Baarichi giyoogaa. Aybin moori giikko a odiyoogaa ekkana bessees. Baddalettaara o. Baddalettaara o. Qassi anddenya baddalettaara o. Aybiira giikko hiittan na'eera qoometta zin''ada xifaatenya anttena mejemmeri. Een qassi na'iya nena dosiyoogaa eraydda na'iyo soo gelissadakka xifaatenya. Xifaatenya. Ayssi giikko hegaa mala simmeetee neessi diikko shiishshana bessakka shin shiishsha ekkadasa. Hegaa baggaara xifaatenya neeni baricho. Xifaatenya sijjemmer neessi annegaaggereekka he saatiyan annegaaggereekka neegee likke gidenna. Meso mesa baana gaada kiyin woygadi booppa. Yeddikke nena. Yesha ubba yooppu. Yeddikke giiday nena gidikkii? Ha'i ay xirixiray? Aynne lo''obaa oottada xirixiray neeni? Haaha! Baddalettida na'iya yiqirttaa oychchanawu yaada yiqirttaa oychchiyode nena xirixirissiyabay aybee? Erasu mooridaagee nena. Attuma asa gidikkinne simmeetiya qoxaxxarettana danddayaydda qoxaxxarettennan attada ixxada na'iyo qooma zin''ada ne maccaasee sinttan beettaychchada ne ha'i xirixiraasa. Asa ubbay nena ayssi giikko biiduwa he gallassi ubba asay be'iis. Asay be'idi denddiis. Eray? Ne bollan asay denddidoogee be'idi. Yesha ba guwaaddenyiyo nena pattananaassi yeddiyaba gidikko attuma asa gidikki. Qoxaxxarettana danddayikki. Demma ubbaara coo zin''a ne hiittaa kiyidi. Demma ubba maccaasaa qoommidi coo zin''i. Haaha! Xifaatiya sijjemmer oottiday Barchcho nena. Eray? Hegaakka guye simmada Buruki odin ha na'iya odin guye simmada barkka uttada qoppada Yesha aymiroy diyo asa goobezi asa tuma qoppada baagaa tala hagaa ayssi hanidanaashsha giyogan baayyo aymiruwara diya naa gidada qoppada yaatada nena yiqirttaa oychchanawu yaasu. Eray? Xifaatiya gin oottidaagee nena. Ayssi giikko Yesha ba guwaaddenyiyo paatanawu yeddiyaba gidikko attuma asa gidaydda ne simmeetiya naagettana bessaasa. Shiiqana koshshakka. Issippe zin''iyogee attoshin issi oydiyankka uttana bessakka. Ayhonim issu. Qassi na'iya baana kiyidaaro yeddikke ubba Yesha yuuppu giiday nena gidikkii? Ne doonaa gidennee? Ay xirixxiray ha'i? Een qassi hegaa bollankka neeni iyyo neeyyo tuma gaada iyyo tumaa immana bessaydda ne hegaadan haniyogee deree ubbay ta bolli denddidi ne geeduwan tana deree baalegee giidi caana keena gakkana. Asay ba biiduwa asay be'isttenne be'idi cayees. Asay biiduwa be'iis. He gallassi kaameeray a yaana geliyonekka kaameeray intte bollan daqqanetti yegiis. Qaxxitaa be'ida. An yaana soo gela simmada kaameeray intte bollan daqqanin asay be'i simmin ne zin''osaappe haa aadhdha wodhdhadasa. Yaatiyode naa''ay qoometti uttideta. Eraasun ne gedee biidi na'ee dulliya bollan dees. Garamiyagee. Ha'i qassi neeni Palamettaasa. Asay biiduwa be'eesttenne be'enna gaadiinawu. Haaha ne qosin qosettiiyye? Kezan baddalettidaara yiqirttaa oychchanaassi hegaadan hanana bessenna gaada dosiyo gishshawu gaada afaqqariyo gishshawu gaada na'iya yaada yiqirttaa oychchiyode ne qa gidduwan xirixiraasa. Aynne lo"obaa oottada xirixiray qoy neeni. Haha tana baarichchibay garamees. In meso giyora mesa ta xifatiya oottabeykke gawusu. Ayssi oottabeykkii? Neeyyo sintte de'iyo bitaniyaa so ayssi baadii? Sijjemmer. Een demmo neeni qassi mesi yeesho woygaydda day? Neeni Biini nena dosiyoogaa eraydda Biini soo i haa yin ayssi bay? Ne geeduwaa qanttana koshshaasa yaagada yeesho zorawusu. Ne yeesho zoriyo wode yeesho zoriyo wode neeni qassi baarichido beennan aggaagina. Yeesha neessi odiyo wode chii yeeshi ta baana danddayikke. Ayssi i issi attumaagaa gidiyo gishshataassi ta maccaaro gidiyo gishshawu baana danddayikke. Issi attumaagee de'iyoosaa baana danddayikke gaada ixxaa giinoo ne. Ne ayssi yaadii? Xifatee nenan de'ees. Hegaa xalla gidenna xifatee de'ees. Baarichonkka de'ees. Nenankka de'ees. Yeshi de'iya xifatee qassi aybee? Mesissi Mesa baaricha dosiyoogaa eraydda baaricha pattanana gaada baarichokko na'iyo yeddiyaaba gidikko baarichokka qoxaretti baana danddayibeenna. Hanna na'iyaakka baana Mesakka danddayabeykku. Naa"aykka pattanawu wulidosona. Eti wulidaageeta gidishin ha baarichikko na'iyo yeddaydda yeshin nenkka xifaatenya. Ha"i ne woygadii? Xifaatee taagaa. አንቺ ምንም አይነት ስህተት ብትሰሪም ጥፋተኛ እኔ ነኝ gaadasa. Likke gaadasa. Hegee haasayay hegee efees. Likke gaadasa. Neegee likke. ግን ጥፋተኛ መሰከ ጥፋተኛ ባርቾከ ጥፋተኛ wanta buruki wanta hanno meso haasayiyo wode mesa woygay neeni a qoommadii qoommabeykkee? Ta qoommabeykke. I waani zin"ide? Taani haa yaana zin"in i yaani zin"in kaameeran indaalle asay be'iis. Worddotiyoogaa gidenna. Qoometti zin"i uttideta. Eraasu gedee aagee gulbbatay neegaa dulliya bollan dees. Hay laa yoodaba. Asay ko mule be'isttenne. Ane inttina aattay gaada biiduwa be'ana danddayeeta. Iskroole oottada be'ana danddayaasa. Na ta qoommidana qoomabeykkina. Ane biiduwa baada xeella. Hara asaa oychchiyoogaappe biiduwa baada xeella. Ta qoommidana qoomabeykkina baaricha. Baarichi qassi waani zin"ide giyoogaa oychcha inttina xeella. Biiduwa iskroole oottada mesi ne xeella. ስለዚህ nenkka mesi xifaatenya baarichokka xifaatenya. Inttena naa"aakka pattananaassa yesha yeddoogee. Gin paatanawu wullideta. Mesi yeshi neeni qassi baarichokko mesa yeddada xifaatenya. Ayssi iyyo baaricha dosiyo simmeetee diishin ikko yeddada xifaatenya. Haray qassi xifaatenyatettay baarichoogee aybee giikko na'iyo sinttan essidi hagaa yera yaagees. Hagaa yera. Baaricho gabeykkii? Gabeykke giikke. Ane biiduwa iskroole oottada xeella. Haaya tana hagaa yera. Hagaa yera. Yaaga yaagada nena i oottiyode be'ibookko? Biidoykko daqqanetti uttisttenne. Iskroole oottidi be'ana danddayaasa. Xifaatenya gidikkii? Na'iyo qassi ane ne qammi giido qaalaatiyo ha"ikka tawu daggamaa. Yene wuddi min. Yene wuddi min. Yaaga yaagada na'iyo kaameeraa daqqana wottada na'iyo haasayissiya nena gidikkii? Qammi aybi paxarettiiddi aqidaakko yesha aybaa eray? ስለዚህ የሰራችሁትን እናንተ ታውቁታላችሁ። ግን የሺ ምንም አታውቅም። Qamman yene wuddi yene maar yene iit yaagidi naa"ay qoometti zin"i simmidi ha"i hagawu yiidi qa worddoteeta. ስታስጠሉ ወንድ ሲባል ራሱን በቃ የራሱ ስሜቱን መቆጣጠር አለበት። አንዳንዴ ማለት ነው። ሚስት ካለች ፍቅረኛዋ ካለች እሷን እንደሚፈልግ ማድረግ ይችላል። ግን ሌላ ሰው በሚስት ላይ ቤት አምጥቶ እንደዚህ መሆን በጣም አሳፋሪ ነገር ነው። Audience ኦች በባርች ላይ የተነሱት ቪዲዮን አይቶ ነው። ስለዚህ አይባ ጥፋቴ ከየሽምባ መሰካ ባርቺካ የሸ ኢሚዶ መሰካ ባርቺካ የሸ ኢሚዶ ካተና ውልደታ intte huneetaappe denddidaagan barchcho ne huneetaappe denddidaagan ne haasayido qaalaatiyappe denddidaagan odense ne bollan denddiis. Ayssi denddide? Na'iyo hagaa yera gaasa. Hagaa yereera maccaasiyoppe attin hara asi hagaa yerenna. Loytta siya. Na'iyo ani haaya hagaa yera. Hagaa yera ga gaada na'iyo bessabeykki? Ani qammi giidooride የኔ ውድ ምን የኔ ውድ ምን ani qammi eriden ga yaaga yaagada neeni haasayiyode kaameeray godaa qanetti uttistenne. Aha worddotaneeyye? Yaatin yesha ay moorade? Inttena naa"aa pattananaassi oottaasu, naa"aykka wullideta. Yaatada ha"i qassi he balaa bolli a yiqirtaa oychchiyode neeni qassi woygay? Asa ubbay dere ubbay ta bollan denddiis, tana baalegee gin tana dere ubbay ta bollan denddiis yaagaasa. Ne huneetaa nena maccaasiya baynnasan hara macca na'iyo soo gelissada taassi hagaa yera የኔ ውድ የኔ ወንድም የኔ ekelit ga gaada na'iyo yexissiyagee nena. Baana gaada qassi kiyida na'iyo a yesha yayyiyode taani tana be'ini erabashettanawu doosona. Ta baana gaada borssaa oyqqa kiyida na'iyo yeddikke giidi diggiday a. Na'iya baana gaada kiyin. Chiggire barchchuwan dees. Yesuusi be'in chiggire barchchuwan dees. Ani xilluwaa pirddite. Asa oonnekka oonnekka xilliyo pirddite. Chiggiree barchchuwan dees. Qassi Yesha qassi na'aappe Biinippe abebaa ekkidoogee a xuuggana gaada. I ta bollan ta guwaddanyeera waani zin"i gaada a xuuggana gaada a mishissana gaada abebaa hegaappe ekkaas. Be attin Biineera tanaara aybinne baawa. Giyode i qa woygii algga keettaabaa na'ay o harabaa yoonebaa oottana giidi na'ay ba tisherte wallaqis onttinisppe attin a hiitta kiyabeykku. A hanidobaa ubbaakka biiduwaa be'ite. Iskroole oottidi naatu biiduwaa xeellekketi. Haha haasayido qaalaatee hanidobay ubbaykka biiduwan desttenne. Biiduwaa yuuyidi be'ite. Iskroole oottidi biiduwaa xeellite. Ooni xifaatekko ooni xifaatenya gidennaakko. Yeshuwa na'ay baayyo dosido gishshawu paqqarido gishshawu na'iyo yoonebaa oottada baassi zaarana baassi oottana giyoogan na'ay warettiiddi dees. Ha yesha hegan na'ay na'aara hegan taaggalettiyo wode intte qassi algga keettan na'aara algga keettan na'aara giigida algga keettan na'aara zin"idaashin wode oyqqidetii? Iitees hegaa mala haasayay intte xeellin beettiyaabaa haasayite. Henna saroy inttiyo gido salaame qamma gido henna xinqqaaqiyaakka barchche chiggiree nenan des.